Krumjare SKTV Group of Nongthombaam Raj NONGTHOMBAM. Welcome to the Manipur Files, a journey through the past, present, and future of Manipur. Karang asi September gitang ama September ahan ban asida adugo masigi hek nongmagi mamang habadi 31st August ta nationwide kukizo singi rally ama chakro matung sida ngarang si kautrukta yam chawna attack chathariba attack asida maruina seasonary ba makhoigi Kujuk Kulai Habatare Maruina drone Sisinaraga drone the bomb to by the drone bombing Natraga weaponized drone Sisinaba. Adusuma Makalgi drone gi attack drone the bomb Tadabana Chimbagi Tabuksi Chakola Basing the launch on Matam the Hapta war time the season Maruina Israel ga Palestine launch on a buero Russia ga Ukraine ga Sonoboro Natraga 2021 give February Tang Amadagi Myanmar the Lariba Civil War gi crisis Manungasida Sisinaba adu makalgi tactic habatare adu makalgi equipment sing Manipur da sinar adu maruina mayamna huji hainarisi Myanmar da season nakiba style habatare Israel da natraga Palestine da season ariba natraga Russia amadi Ukraine da season kitang advance hoiba adu Myanmar da season nakiba si ga Manipur da season siga hairap manaba maungi style da ngarang si yam chawna attack chatha ba yumda thada ba adu na maram oraga nongmai su mu yorok tini nongmai kapak pasita koi mauna hamle gi daba magi macha sok pa dugo mioi myama masu sok pan nangi bagi pau sing lai re bata aduna live wafum di yamna sathi makal gi war like situation amgi mong da ahan boina ko gi atia dagi bomb thadarak pa bata re drone gi khudhang da aduna madugi matung darak pa ngarang numidang pung adinga sinu ngalam da habta pung nipan si Imphal East ki ko gi myamna sinam khulai ne khangri ba khulsti gi kitang changjalaga leiba mafam ko gi IRB gi bunker leiba post leiba habta re tuga post gi kharcha khalaga bunker ohum lei hariba bunker ohum adu su adwa ekoi busu attack tor kuma tamasida aduma drone sina kai bomb thad rakhi aduga matung darak pada bunker ohum IRB gi mai thadom ba aduga nongmai ohum su purga sakhi bagi pausing lere sek mai de su ngarang nong dorom dagi horga ngarang ahing adum lep tan nongmai kamna banga si su dum kamna bagi paulai mai tawdana to mafum sing da sa tharak attack sing asida drone bombing weaponized drones in abagi wafum sing lai habatare aduna masi yamna plan toroga toba coordinated attack sing la abidi koktruk ki matung dhek tak ba sing mai dun mi dawaram adugi nongalam dai sida mu khugi sinam kom na sing mafum sing da toroli ba wafum sing asi yengu tar sinam khul habatare yengu tar ga di masi coordinated oiba plan attack sing ni habigi wafum sing la habatare aduna hariba mayam sing asi karai phaw plan and coordinated attack wani yang bi abagi aduga season ariba khulai si yengu tar ga di hariba plan attack si yam oramba yabaga choba chingnamba domak lere hariba issue si matang sida khana ne nukdum tang si khogi studio the length le biri basi ahan muktada social scientist oja Dr. DHANABIR LAISHRAM ni aham to DHANABIR batam mukchari. Welcome to the show, appreciate you joining. Also joining us Manipur Human Rights Commission gi hanagi acting chairman oja KHAIDEM manini oja manibusu taram mukchari. Welcome to the show, appreciate you joining too. And also joining us Manipur Mail gi executive editor Kuyoza and IBUNGOCHOUBI ni oja ngosu taram mukchari. Welcome to the show, appreciate you joining too. Ahan basai oja DHANABIR dagi tomak open to jagi oja DHANABIR kamai thambi yai weaponized drones atiyad hujisi mayam ja atiyad lo yengna re habta ngarang thok thok matung dagi adi nongmai bu kamna raba atiyad soidana drone lani bomb thadrani habagi aduna suma makal gi internationally even ngase CPI na press release haduri international law na phawbu yado makal gi thabuk se chathara phawbu sida center gi response karino maruina ge kaino da ko gi law and order gi se 355 ki monta aduga maruina ko gi security advisor si center na hapak appoint to bolai rabni na center na karam na masi response to ri habsi yamna wahang hang ma thok ta habgi wahum lai kamai thumbi ras tha taru mu si khra inge na leina aduga mangarang mato yamandana high tech drone hai tare yamna even yam chawa landa sahibi gre Ukraine gi adegi Russia gi Israel gi aduga maroina Lebanon gi kaiga Palestinian gi scenery se hoi moi du no di khra adu ju scenery pu yari yes adi yam sophisticated of scenery pu yari moi je moi gi tungda yam chawna backing ji yam chaw lei reba adu sumaji toge na to isi adi sigi thakta sidi yam chaw war crime ni dina ko si toge na to rei jina di isam samna moi gi backing da yam chawna lei re sineba adu kana na lei no lei du akhoi central paramilitary degi the army sing se akhoi law and order mateng pangba lak ne ara tumin leibini na ko moi bu su miam question to weba hadi moi ju tumin le traga di phaba na tra tumin leibini na question to wi aduga
प्रजाना वाना ताबा याम थेंगने बखोगी स्टेट पुलिस करी करी मयाम जिंग लाइसिदिको अदुना सी येंग बकांदा तसेंबदी हाई सिंग साहेबी बदुमाइना से मरोइना पीडीएफ ना म्यांमार की मिलिट्री जुंटाम तो सिनो पोट अमनेबा अदा खोइना ममांगदसु पीडीएफ का मोइगा समनबा मक नत्रजु सीडीएफ याव भाइसे सीडीएफ सी पीडीएफ के एलाइज इंटरनेट अदुना मोइदगी पोटसी लौरगा तौबगी मोंग सिमा सोइदना ओइरमनी अरे मरमसु लुंगरी सेट पे याम जावेना हाइनरमी अदु मरमसु लुंगरी सेट हौजिपुति लुंगरी सेल मरोय यावरजु लुंगरी सेल रोय लुंगरी सेल दि खंगे खंगमनी नको अदा अखोइगी बॉर्डर द लेरिबा सिक्योरिटी फोर्स सिंगसिना अनोबो मीजी चंगहनदे ना हाइबसिदा हानदे दुम चंगखिबदो दुम लेरबरा हाइदि मागी काबनरिबा लानजिदा सोनरिबसिदा दुम मोइजे एंगेज तौर लेरबरा हाइबगी चिंगनबो याम लेकेनोदा सुदा लेबा अखोइगी मागी कुकी टेररिस्ट सिंगना सुमाइना याम हेना तौबदि ngमोयबा खोइ ट्रेनिंग तौरसु मनुंगदि तौर मपान तौदोइनिदना अदगीदी पोचै पुथोक पुसिन हाइबा जिंगजि लेरसु मनुंगदि लेरो पुथोक पुसिन तौदोइनेबा अदा इसम समना अतोपा लमगी नतबदा हजिकी दुमाइना सीडीएफ नत्रगा पीडीएफ को मोइगी पोट अमा इनंग नकपदे याम चावना यावरे दना खोइना लौबा तारे अदुगा तौरिसिदा अदु खक्ता नतबदा म खुदना नोंमै राउंड याम फजना कापसु यावरिदना मी लोला लेबदु कापीबा अदनेबा सुरबला सीरिसे सुरबला सीबदु मागी मचानुपी रोजिया को मा लाइकन नबुद लाइकन नरी अदुगा त्रामा थोयमजु सोइनेदना अदा अखोई कॉम्बेट मसेन कापनबदुना अमनी को अदुगा सिविलियन द स्माइना हता डायरेक्ट तौबा अदु नुंदांगी दुदी स्टेट फोर्सिंग लाकान दि बॉम्ब जे हता पोलांग दे हेदबदु हेदे यारिबको अदुना याम कन्ना चंगबजु ngamdabagi mong leiba male aduda sida security advisor ga DGP gana yam soirji akhoi matam amada di state ki chief minister da kaide am tainarami ko hojikti masi magi kaite officially oi develop tok thokraga sakti ji mon de loi lok thokre ji di irai lai khange dana aduna sakti ji lok thokra di ma di kaidoruni ko chief minister na budi ngasi khoi gi social media da माजुलान जारो नि हाइरे आइगी मियामना सोलादी आई कछु तुमिन लेरोय आई लान जारो नि हाइग्रे बको अदुना वारी मनी अदुबु नाउ द क्वेश्चन नमा लाइदी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 60 डेज माय 100 डेज की मनुंगदा खोई शांति प्रोग्राम तौने न मागी अहानबा बीजेपी की हेक सरकार पाइबा मतम द 100 डेज प्रोग्राम तौबदसु यावगिदना आई 100 डेज हेलम दोंग माले जिसे को हेलमनी अदन हुजी था तरु खोगी मनुंग तौने न हाय अमु था तरु की मनुंग दमुंग तौरने न हायरे को अद 100 डेज मनुंग द तौने हाबदगी हानदि नोइ मरुन लान तौरमदगी हंदकति बोम नोइ तौरे को बोम आता थादरे नत्रा अदगिदी चटखिबा रेली जुजु चीफ मिनिस्टर की मारोक त चटपनिना मागी हेक नोंगालगसु तौबनिना को पीरिबा मेसेज जी अखोइगी स्टेट लेंगा होइगरा यामरोने स्टेट लेंगा नि मोइना चैलेंज तौरिजिदि को सेंटर दि मोइ तौदे सेंटर दा ngasi बोदो मोइ खुद थाद्री अदगिदी सेंटर गा जुमरी याम फरी अदुना दि ngसाइगी सी यौना तौरबसे मसी मोइना नि हाइबगी पोतुम दि एदि सेंटर ना बेक तौब्रा हाइबगी पैरामिलिटरी ने बेक तौबगा हाइबि चिंगनाबा लेरेदना अदुना नेबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगना यामरोइना सिक्योरिटी एडवाइजर का DGP के डायरेक्ट अटैक तौरइसे सी तबम थोपने सिंगलिंगदे तौदौनेबा सी अखोइ ngalingदे की डिस्कशन दे हम हाइदना को अखोइ अतै केम कांदे मोइजि ओइना फजना मोइजि ओइना तौगदौनी मरमदि कैनोदा मोइना निद्र लोइ तौरि म्यामजे आइदि अदो होजि कन MLA अतोपसिंग हाइबसु यावरेदना मागी यूनिफाइड कमांड जे अखोइ चीफ मिनिस्टर पीगदबनि गायना अदो यूनिफाइड कमांड दु चीफ मिनिस्टर पीरगदि होय चीफ मिनिस्टर की मागी तबम तौदु तौदब खोतब गायना ngangnabsu yam yariba adusu kaimo leitena adu mayamnadi asa tौनबदि माना किगम पायरमदि स्टेट फोर्सिंग जी याम फजन सिनरम याय गायना खनबनेबा अदुजु तौद्रे अदि अमना सुज अखोइ विड्रॉ तौरेको लॉ एंड ऑर्डर जी स्टेट सब्जेक्ट नि मागी शेड्यूल 7 नि यावरनि अद लॉ एंड ऑर्डर के मरि लेना स्टेट फोर्स में हमजी टेररिस्ट ओरमनिना लोइनमा क्रैक डाउन तब याबगी पॉसिबिलिटी जो लेदना अदुदा पैरामिलिटरी कई कई अमा थेंगाइना गना खरा अदुम थेंगाइना तारेना कई दोइदा नेशनल इंटरेस्ट मणिपुर स्टेट इंटरेस्ट कंप्रोमाइज तो या पोटेबो अन सी यामना याम नुंगाइतब पोट अमने
अखोइना खंगदबा वानी नोंगै काना बदुदि पाक्था खोथा खरा तोबु यायबा ड्रोन अटैक सिदी राज मथक का मोइना उरा कापक दोरिम अखोइना येंबदा मेन तापोद्रेबा अदे पायरक पुजु वांग वांग पायरगा लाकपनिना बोम दु थादर दे दु मथक दे दुम सोक्तोनि दनको असिगो मयाम जिंजि तोइदो पोसी याम कन्ना तोबुजे होजिकसे होजिक तसेंग तोगदबदि यामना हानादगी चिंगना चिंगना लेबा जगा जिंजे मागी लार्ज स्केल ऑफ द स्टेट फोर्स तौरगा अखोइगी मरुइना कनो सी तौर कॉम्बिंग ऑपरेशन तौरगा मदुदा अपन पिरागना काप्थनरेना इन शॉर्ट माय मिलिटरी क्रैक डाउन तौबुजी याम थिना मरुइबा मालेबा राइट अइना क्रैक डाउन तौबुजी मरुइबा मालेना हाइजनिंगसे होजि कराइदा पॉलिटिकल डायलॉग तौदोइनो को टेररिस्ट ngadi wari di sabam di thoktre asengbugi सादुर वारिदुसु मणिपुर मियामना दे मु यारोदोइनी अद मणिपुर मियामना यारोय हाइजि मणिपुर मियाम गिदि जस्टिफाई तौबे याय मरमदि मतम सांग लापा आइडिया ऑफ मणिपुर दु कोंजलगा सुम पुजनिंगबगी पोनी एनी अतोबा डिमांड लेबे नतेदना अदे लम मसामक्से मर्जर तौगिबा लमनी मागे तोंगान तोंगान बा सोवरेंटी कंट्री एनी तौबा पोनी अदुगुम लम अमते थुगाई थुगाई बा खोपसु सेंटरना जुएता तौबम थोक्तबा पोट अमनेबा अद मणिपुर मियाम गी मकोक्तदि सिगुम्बा चनैनबा पेनदबा नुंगाइतबा म्यामजी यावरगा लोय लेबनिना मसिदा अखोइगी हेना तुंग कोइबदा फत्तनुदा थोक्तनबको या मरोइना सिक्योरिटी एडवाइजर गा डीजीपी के नमसी याम कंसर्न बम थोएबको अदो म होय पुलिस की स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट गे द हाइरे सी थेंगरिबजी तौरिबा पोसी थेंगनबा खोइ सेम सारे यंगजिली तौगनी हाइबसिदी मणिपुर मियान पेलेबा फ्यूचर टेंस दम थम फ्यूचर टेंस दम थम्बा अदुना कना सिनाम खुन तौइदु कना थाजै सेमाइ तौइदु कना थाजै अदा राजनाबीबा याम कोऑर्डिनेटेड ओबा पोट अमा उरिसे सोइदना तौरिनेबा तसेंबजु सोशल मीडिया सो हाइबे थातो को माले पुंग मंगा द सि तौनी तेरेदन सिदे तौनी गा अदुनी अदु फजन तौरी अदो माइ कोइना लेरिबा केनोसिंग सिदा से कोई डिजेनेटेड केम लेजिंग सिदा पाक्तंगनगा मथंगदगा तौरोइजु हाइनिया लितेबा हाइदि तौरि मोंगजि याम सेक्शन बया दुना स्टेट फोर्सिंग जी चिंगना जगह हानदगी यामना कोई डेंजरस एरिया सिंग से सिदा फजना डिपोर्ट तौरगने हेता मई होंगे मसिंग याम लेरगा खरा कियन खोलन बा कियन बैदी ए मसे तौरदि फरक तानिगा खलन बगी पोदमा सो स्ट्रेंग अमजु चंगेबा अदु मोमे याम तौरगा तौरगना अदुम तौनरेदना अदु तौदरगदि सिदी याम हेना फरोइदबा पोदम होय अदुगा होजिकान की अथाप अथाप मागी पृथ्वी की लमते सिनरिबा याम सांगना पाइबा अदुगा हेनजु खुलाइजे हेना पुबंगंबा सिनरगदि इम्फाल बनुंग योरो हानि आइते राइट अदुजु मोय तौगे गाना प्लान तौरो मोयजु हानि गा लेतेबा अनु सिदी याम अथु मतमदा आइदी क्रैकडाउन तौगदी क्वाइडेन फै थमजगे हुजिक तौरैबा क्रैकडाउन हातरे कोइ मथक्तगी एयर स्ट्राइक हातरे मथक्तगी येंगा ड्रोनदगी येंग विजुअल फुटेज फजन येंगा मतलब कापथरकपा यामना का हातरे चेमम लेते हातरे अदु मै चुमना थादरकपा अदु मोक्तलगी मियाम दु यामना वाब हातरे अदु सिगी तबुक मखाताना केतंग एडवांस ओइसलक अदु मतम सांगना हाइदि मतम सांगना हाइदा मतम खरा नोमे कामना बखना मैम से लेपुरे अदुदने मैम सेम्बलेंस ऑफ केतंग नॉन वायलेंट ओइबा सिचुएशन अम लायन खनरमिसे अदुबु ngaraंगी थौदोक तु यंगु तारगदि अखोइना ngasi थोनजरिबा कोगे प्लान अटैक ला हैबसे यस प्लान अटैक ने हैबसे हाइब तारे कन ममांगी अटैक सिंग तौदो मोंगदा हुजिक तौरिबा अटैक सिदा मथक्तगी पायर कापथरिसि इट मींस कि मरग म साइलेंस लेरु भाई तर मतम खरा अदु प्लान तौबुगी यस कामना दिबा मरग दुदा मखोइना हारिबा इक्विपमेंट मैम से एक्वायर तौबा प्रोक्योर तौरगा फजन स्टॉक त थम मतुंगदा अटैक चथरक पने हैबसे मदि मयक लारे देयरफॉर इट वाज कोऑर्डिनेटेड अटैक इट वाज प्लान अटैक विथ वेपनाइज्ड drones हैबसे मदि एस्टैब्लिश तौजरे मतंग से इना ओजामनी दला चे ओजामनी ngarang मसे खोगी होम डिपार्टमेंट स्टेट होम डिपार्टमेंट माइकेदगी चे थोगले हाइतारे चे थोलक पसिदा को पॉइंट मरुइना अहुम खक चोंगथोरे अहान बधाई से अटैक्ड ऑन unarmed कोक्ट्रुक विलेजेस खुलाई पाजे द मिचम कोक्ट्रुक मियाम दा ड्रोन सिजनरगा बॉम्ब थादबा and sophisticated weapon सिजनबसी by Kuki militants, reportedly by Kuki militants, reportedly have this in exact reportedly by Kuki militants causing death of 2 persons, including 1 woman and injuries to many. My amam swal have you home high remasada Kuki militants have why say home department gi maike degi che thoku matam already dum season have tare
and bomb season drone season sophisticated weapons season have masu acknowledge tore masira dum phangdore ani suba da phangdore si such ani suba point have tare point lakhot pa ya base such act of terrorizing sigi wahi hom se act of terrorism dihai de such act of terrorizing upon the unarmed villagers in buki han bagi act say viewed very seriously by the state government jam seriously lawi, therefore putting all possible efforts towards bringing normalcy and peace in the state say the normalcy point second or third point there is say state government has already taken up immediate action to control the situation to punish whoever involved when the state government is putting all efforts towards bringing normalcy and peace in the state see the peace normalcy program hona bu matam da suma makal gi act of terrorizing torpasi state na yamna seriously lawi have you hum se phongdore aduga makha tarak pasida koi gi home commissioner gi maike de DGP da koi ngai kethel man bi dagina koktruk phau busi ngai gi fringe area sing asida koi search operation tongna bagi wafam hai gi ba aduga DGP na su all district senior SP sing sida alert ta leina bagi wafam na sing ma tham gi ba ha batare haid mayam sing yengu taragadi ngasai gi maruina home department di tholoi bachi sida drone sin abagi bomb sin abagi sophisticated weapons sin abagi by reportedly by Kuki militants haiba wahi khara sin rak pai tare mase kamaini yengba yai and ngasai gi act of terrorizing unarmed villages haiba si ko kamaini yengba yai ari sin ari wahi khara je hoi hoje kia lai bachi for the first time India gi manung da India ki unit state singi manung da Naxalite kumba chati garaba lalauba tohoba mayam legare Muslim gi ha do da izna masigi lairiba singi da drone sijinaraga air strike to bigi mong cha masi this will be the first time aina landragadi aduna yana hanbada People's movement da su yam kan garaba people unrest 2001 gi June 18 gi thodokta Prithvi gi oina assembly mai thabaje for the first time in the history of mankind asida second world war gi matungda Manipur na ahan banaba second world war gi mamang da di German gi communist sing na parliament mai thaga da gi tobu khotpi lehre then second world war gi matungda di I Manipur assembly may thabasina parliament assembly karkita first time other sigum first time yamna leraba mapam sida amu adagi first time yam lereko prime minister bo India akhoi state ki chief minister sungma council minister mage MLA sung opposition yauna thatra manga tra tarukche unage hayo hairoi to unaba phangdabu unanaba pirak taba sisu first time na Guinness Book of World Record yogadam na adna sigumba mayam amal lebisida hojiki one like situation da natana war crime ama changchel iba asida koina chamna khanarib si chumdram masi koina air strike na hangadam na arang bhawudi ai khana break pharami atopa kanomada air strike chi hanman gadra masi de hanmalaroi koi air strike to gadam air strike to aina hair ga di yaroi state na to jagada bhai state amati center na center na to gadam ni state na so ngamde right adu madu to na ba kan ma chai phu ma pip tai ba shoot air strike to butai air strike to butai crack down to butai state ki na hair ga na state ki leriba armed forces se koi state forces na ngamda ba achi crack down na si lo de pirip si Praja Singh control to number lakshin nana ba tongan ba thuido hindok ba piba military da piba sakti amane ba aduga air strike na nong thakte gi to ko ai chemi cham khangna na ba nai khoi bi loin khangna ramni na magi air strike ki lo crack down gi leri ba adudi gi military crack down karino ka haibse adu emergency situation karino ai koi chi yam emergency situation na oire aduna chief minister na koi head of the state government state government na powerless hoire masana yajare kun tungun na le adu ma leibi ga tha karino power sabchana to bangam drabadi ai chinu pamne adana ai sabchana ai gi power sisin na bangam draboidi na pangchore di na power bi ga tha karino ba adu di tokto aduga 356 tawro natraga 352 tawro part of the emergency ko Adu the Muktai Constitution to Pire Eba. Emergency say Indira Gandhi no hall in the Agitore than a pull up to Wadamina Haideba.
adu ngaktan na teba sida leisi 352 sida proclamation of emergency that the president is satisfied that a grave emergency exists wherever the security of India or of any part India of any part of any territory thereof is threatened, whether by war or external aggression or armed rebellion. Lalu bergrup mana militan na, ekstremis na. Adugumba amator abordi maduda threaten taure hai na kala bodi president na mapam puna makna traga mapam kara sarukara emergency chalai bi hai. Indira Gandhi na 1975 the all over India to wedna India puna makte emergency to godam na hai dia ba. Indira Gandhi na chalai ri bedu chu provision na yabana na ba. BJP ke government na di ha Indira ke lakna ratna kangana iduna nupi macha aduna Indira ga sarga emergency na phonga de ki tawriya ba. Adu mam thingna ga dawriya ba. Aduga sida hoji ke Narendra Modi na lusing bachidi chahi chupa emergency tawduna dictatorship tawduna la amna ba. Emergency na bukhara pai dictator oira banaba amna sigi people masida 352 emergency tawraga emergency the whole Manipur tawranu leiriba Churchanpur Ternopal Kangpokpi aduga hotspots machet khara leiriba ujiki irang leiriba drone sizinariba cookie militant sing cookie militant haibe chumdra cookie terrorist aduna sida the term yaro soja act of terrorizing have siga act of terrorism ka kena aduge kena bado aduge chu bharatiya nya sanghita por aba asida 313 da akano da 113 da yam clearly yaureba hanadi indan penal court yauramde hojikti anuba law sida terrorist act aiba whoever does any act with the intent to threaten or likely to threaten the unity, integrity, sovereignty, security, or economic security of India, or with the intent to strike terror or likely to strike terror to the people. Taiti India ge mamagi dito. Akoi na terrorist ki ukin orak pada sorry akoi criminal ukin orak pai terror lalu bagi mayam ge lebo jara sina phagi thora me terrorist ukin la na bises or ge criminal lower ki kama arke tul chandra ge ibon bi ge mayam lak pajda terrorist ukin la na phagi thora ba tamu kam ni na ja lai gidra aduna adugu magi torak pa kan sida terrorist ki artha se am na honna bada pada pada to strike terror in the minds of people haibati akhoi chumni gi ki ba haibache afraid or fear haibisina khaitana ba maitaron da di terrorism che danabi thak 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 nik pa haitai thak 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 nik ngai ki ba do akian khang na chili ba ki ri ba mayam do madu mang ne highest form of fairness saiba ki ba mayam chi ki khwai diga wang ba form che adu fairness na ba adu miyam da tawraba sarkar da tawraba union of India da tawraba adu orboti madu terrorist eki chai manga degi tadaba offensive matungina aduga karen chawga life imprisonment asini chingba mayamam le even death sentence phawla kan mi mayamam halati aduna sigi leiba pota chidi phajana moina haipe terrorist act tang haijaba ni terrorist bu oirabani ne act of terrorism to kanana tawre by the cookie terrorist akoi ko ke misam punam loina haide ko akoi kana gumana kuki tumna bahat pa in oi roi ba du so akoi haignu si aduna kuki ching hoi moine influence ta udana moi ngang ngamja da ba ma ma ta ure ko apa ba ko na khang ba XMP oramba du da to ramai chani cha ma ma le moi kanti yauja dra ba adu bo moi ngang ngam te aduna hairi ba ma am sida terrorist ek ma phajana taraba adagi 111 अखोई की हान यावरम दबदा ऑर्गेनाइज क्राइम हाइबा मसु यावरेबा मजी बॉम्बे दे करके दे मकोका गायन ले महाराष्ट्र ऑर्गेनाइज क्राइम एकायना अखोई सिदा लेरम दबदो IPC की दा मौचलिबा भारतीय न्याय संहिता हिंदी ने हाइबा कानु गाइते ने BNS की 119 अखोई हिंदी की हाथ लेन लखनऊ दि तमक पनेबु होइति कावरेबा राइट अखोई की रीजनलिज्म नेशनलिज्म चंगिदना दनबर होई मतुंग इनबदा हिंदी कावखल अदुना अदुगुम्बा भारतीय न्याय संहिता असि 111 yes asida organized crime
mi ani na traga ani de gi helaba amana mathang mathang thum systematic wana chatharak pa crime do arrival on dairaga adugum bagi punna hanbali tan chatharak pa che organized crime ne ba sisu life imprisonment bhobu yo ya ba to aduna ani si penal quota penal provision da BNS da yam seng ne yaure aduga loina na khoi gi kano sida praja ki section da angak pa phang akibe pidana government da natraga sipai leba mafam da tawba nataba adugumba wara maduga madu tawma tamdang ngarang nahan moi gi rally chatpu da ainu tabada kanu tawba adu wadai ne mam terwi one union territory haraga bharat mata ki joy ats ono tabada farak ma tawda bharat mata se yam kansin ngarba ko aduga khoi kanu pami haina haira machi phong ne chal ma chum da bane ba आपके हानि की दा हायरगा शेयर पीसीदा होजिना BNSS सारे अदुदा BSNN हो क्रिमिनल प्रोसीजर कोर्ट दो अदुगी 144 से मी मंगा दिगी है न चल पे याद तिन बे याद को जो लाई पाई दे आजनो 144 to 3 ga do ida ne ko 2 ne ba 3 to the d amu min bo thok pe yad ba duna khoi na amorom da curfew ne khang ne ripse 144 masa duna mi am bo thok pe yad de mapam si gi jaga da chal pe yad de sni curfew ne ba adu tawraga dam ne ba kari no ida side de angang khara lang ba satra me sire na khara log jabe gi tamuk ta tokselli imai bel sing hayeng de kathen phami me amna du tawra ne wa khan me pham tawra ngalenge me tam dan ko curfew ta tokselli curfew na tar de wan sason to bangam de big mong da la khare ba aduna hoji ki chingi sida nagagi yara da sangma da sangano edan ma se choi dan irang thokne che ko dum khangabani thokpu chu tho edana adu da mukta rang ko ge kanu to nahan to bada nagagi gari tu kau bada pamsama village volunteer ni cookie ni military ni hari duna kanu ma sirin na ma bup long tarak tana adu ene khar so phong do wai bani uju bai le ore adu maina tawdana tawri proxy leirabani na aina ha han migil losen lokpa sida akoi hojik se biren si mana chimin soiba akoi pami ai makti hena o heningi bani adu ichai na mo oina aiga homina rapor su thabak che tawba ngamdrabani na taseng na okay bharat sarkar na somne me chang e jo kang ne moi pura in thokraga jonai thing do maina jonai thing ko na thengna bado bharat sarkar gi mathak ta to hoya ba adu maina asoibe tawre sarkar da ta ne sida de asomna tawrga do cha noi government le du di he mahai ba adu som da so ai tawri ne taw thamanga taruk te tawni che hem da tawni che yang khai de tawni haidana dum gani haidana asum leire ba aduna mi sing dependana akoi ti tumbe yadre okay akoi na khara ngangu so ba taw bu da pabung tada tamo adu taw ba adu kamai taw da okay aduna state na ngamdrabani na aina haining di sele hening da banate leige hare de ngasu de chu leyu ya ye adu ngamdrabani na sinna thokro President rule Siddhartha Sangara 1977 wanda Bangladesh warda magi majority tari mana I think amaro micro hum chang Indira ji nangne to biro ni president pong sineba adu men pong to ro adu ma so andolon to ba yaro ma yaw ni hai dai do adu di mana thor ex minister oina yawro na okay ma'am tung elage ba adu na tana okay constitutional ki other mechanism at 352 euro 356 euro 356 euro yenga ga Manipur ki crisis solution na meno hona mina si 356 na di pai yes emergency 356 na koi president's ki rule hai batar okay adubu hai ribo mayam sing tawba hai basina amok akoi yes technical gi wafam oigrani adubu ngamdaba taragadi sum ngaibagi mahuta tangdang ba ma tawna phare habagi governor report piraga haibana ba yes governor report pigata bani tharaga chu yae right otherwise hayaba okay adubu bom thadare bom kuthada si drone da pare drone gi camera da gi yenga ga moina thadaning ba mafam da sohaning ba mi yum da thadaraga mi se ki han khangan ba no moi so mukapa mi churi makha da locher leiba mi bu kap ne tu kapi du no moi pai ba mi na ta ba mi cham ya nupi adu da su khangna kapi ne haptare maduda mi dos sokpa siba mayam yaure adu makhal gi missing adu di adu mathabak jato mi du di act of terrorizing budi hai madu act of terrorism madu habi armani and they can be definition yes definition gi matuna they can be ngasai habi ke BNS ki anu ba law se de piri ba ko yi terrorist act ki matung ina di loina high river definition to the ningthi na du mak pop tare haptar so
madu terrorist ni ado act of terrorism ne habi are adubo lachung hai ba terrorism act of terrorizing act of terrorism na traga terrorist ke thawong terrorist na zata bomong miyam na kochen jena ba misi mina yorba yenga drone de kapthara ba sophisticated weapons sizinare lengang na sumadu haibira ba miyam na su uraba lengang na su center na su loi uru phau pusida center na kari torka dage center gi कोई policy of silence तो हुजिक सो दमंग maintain तरुगा लेके दोरी ब्रा हाई हम दुनी मधु तो बिना रंबा कोई मणिपुर की MLA कोई आर की एमओ नसु यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह दा मणिपुर लेबे सेंट्रल फोर्सिंग म्यूट स्पेक्टेड सुम येंगा लेदो ओरगदी मको लोय लोथोक पिग्रो अदुगा स्टेट की फोर्स तुम तहन बिरो हैबगी डिमांड पाबु यूनियन होम मिनिस्टर द इरगा पिसन गिबदी ngasi मेल द पिसन ग्रे हैबगी पाउ दी लेरे हैतारे अदुबो अइना ओजाइबोन चोबदला सेनगी सी सेंटर ने हे हरप मतम ngasi बोम थादब सिददी हुजि पाउ यून जानो बरी एक्शन लाक्त्रे अदुबो कोई पुलिस स्टेशन दगी नत्रगा आर्मरी दगी हुरान के बनो मैसिंग हाइजे सोना सुम टारगेट तव हैब तारे अदन हुजिक मयाम न पामी से अनिमक निंथिना टारगेट तव नोमे हुजिक बोम थादरी मिदुनो टारगेट तव दबा तो नोमे लौगी हैब सिंग से नोमे लौ थोक ngarang gi सु हाइसि खुलंगा को मयाम द लोइना लथोखि बदगी पुलिस कोई लमसांग पुलिस स्टेशन की ओसी लागा नोई खुलसिदा खुलंगा पम द लेबि यारो लेरम तारगदी लेहलम मिजिंग दो मोय ओइना फानी हैबदगी खुलंगा बसिंग लोइ लेहनगी द्रे हैतारे अदो खुलंगा पम बसिंग यामक्तर कांसिदा ngarang gi एटेक से सथरपुनी हैबगी वाफम न चिंगबा खुंजा सिंग फोंदो पुसि लेरी अदुना लाचनी वाफम सि मैरा पाइबी सिंह नत्रगा मैते की विलेज वॉलंटियर सिंह न तौबो तारे दे मखोगी मथकता निंगथिना लेंगा की ओइबा थबक सिंह चथै हैब तारे अदुगा खोगी ngसागी अतोपा खोगी कुकी कम्युनिटी की ओइतारगदी नुपी सिंह न तौबो बोइरो अमो बोइरो केम तो तौदी हैबगी मियाम की नोशन लाइक फॉर एग्जांपल 29 अगस्त हाउखिबा 29 अगस्त ता अखोगी तोरबुंग दा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट मनसुन लेबा तोरबुंग सिदा सीआरपीएफ की केम हांगने तो मतम दा कुकी नुपी मियाम थोलागा पोचे लंगाय खोगाय तौना केम तो हनगी दे मोइदा टियर गैस काप ते केम ता मुंगनाव खनबा केम लेथे तो मिनि यंगले अदु कोई तंपाक ता तौतारगदी अरोई बेदा तौ हैबगी मियाम की पेन दबा दमक ले अदु 31 अगस्त के रैली दसु अखोगी स्टेट पुलिस ता इन न खोतना कुकी नुपी सिंह तौबगी दो मयाम वीडियो वायरल हो रही है तारे सुमाय तौदना बोम से कापे ngसागी इजराइल की फिर गाजा स्ट्रिप तक तौद मोंग मणिपुर तौरे खम फाउबसिदा सेंटर ना मसीगी कहतारे लखलगदब थबक से लखलकपा हुजे फाउबसिदा विदिन 24 आवर्स दा लखले यानी यंगदोरिब्रा कमाई थंबे जाय मुचोबी कमाइना हाउ शुड द सेंटर रिस्पोंड टू यस्टरडेज इवेंट्स कोई नहीं हान एक्सपेक्ट करूं बसे कैबिनेट मीटिंग अमा कन्विन तौरे हाइबगी पाउ अमा अखोय एक्सपेक्ट तौरमे ओके याना होजिक्सी मणिपुर सी गवर्नमेंट अमा लई हाइबसी सिगी ड्रोन दगी पायरगा स्पेस दगी अतियादगी बोम थादरे हाइबसे सिगी matang da emergency cabinet amma tawgni haibasi akhoi anticipate tawrame okay and particular agenda on this hosi bawdi tawdriba male assembly si amuk akhoi na khanbada magi manden oiba ko akhoi chai tha taruk taruk ki pangthok taba yadi haibagi assembly si natabada akhoi gi karigumba matang da chizba matang da ri akhoi se assembly si kawudabane to prove that there is a government aduga rule of law lay haibasi government ne exhibit tawudabane the semblance of rule of law should be exhibited by the government ko aduga hoji government na kari tawri bike haibasi mayam di udrabani na governance su udre haibani the first question that people are asking center gi sunatraga state ki su karigumba mukhoi gi statement natabida ka akoina pami basi ngrang sigumba ma thongdo ma thokre hairagadi akhoi amna kudakta thindaba leitana meeting ama leigre aduga government gi decision ama si logre hire ba matung dadi there is room for discussion like this state government na sigumba decision ama logre state government na pau pirak pna tabako pau pirak pai duna pau pirak pane akhoi gi reportedly by kaina ma haibu na tabida aduna police report na government gi se hujik kadam na harabada cyclone ama thoe ising chaw ma thoe khudita cabinet toroga asuma mom government am lei haibu gi indication ama phangidana adu betaragadi government ama leite hana mayam na hainari bisang rang dei ko there is no semblance of a government both at the center with a specific reason to Manipur di government basi leitre habduma ngrang nungdang yam kanna haina gre social media da discussion da habadi there is no semblance of government akhona hoji khangada badi common sense ni law da adu haiba ragi sino haiba sunga natabida ko karigumba group amana
karigumba group amana natraga amana se yam systematic oiba mi hatpa yaba sidana curfew thoga mi mari manga punba yade kani dum thorpa go aduna tabida already action on uraba aeroplane man anything that flies is an aeroplane adi pari khudum se space pari chawgira pikira aduna drone highway one apai port amadagi yam specific oiba target amada bom thadaraga kapangam basida government na kari lokthokre natra kari thokhrage kari thorak kari action loguni natraga kari decision loguni haibado hayak traba kobunina newspaper su editorially madu comment over ngamdre which is an indicator that there is no government mayam na hainari se government ai baji laitre haibado aduga MLA khangde minister khangde chief minister khangde ama haibasina ngarang si ngarang khara senior citizen makti natre habet amana haigre paper tiger oiba tokpiroina paper tiger haibasi taru da basi chahi kunthra muk sugre earlier khoina ga sum high school da lagi higher secondary tamingai da paper tiger jam hainarame and very recently paper tiger haibase ngarang amuk thore stop being a paper tiger khigi chinda da hekta ngang be chimdi to bu tokpiro na ngarang social media da thore so hai bidi kana no government ne ai adu tongni ada tongni and most importantly Manipur da normalcy lakhre haidna prime minister na haigre school college hange dana haigre ko prime minister na speech pigi bese aidi tarik turi ningdre July da tarik 3 da ma kunda ma pangigum tawne that normalcy has returned school college kanare hospital hange lambi traffic full je lambi traffic jam were kaina haneri normalcy la haim ni ko even Manipur gi su chief minister na normalcy la school kare na hairi bane masigi matam sidai sai chiraba tangkak normalcy la haiba matam sai da space tagi yamna sophisticated oiba boma man thadare haibase marang si nungdang da ekoi video conference amada not a single national media has covered ras hadi hana ekoi gi local media na yamna bias oiba kaini yam haigredana ko air bombing by a particular community against a particular community not targeted on the common people it has never surfaced in the national media today till today aduga amani da yawra kasu lana yawgreba ko which means Manipur thoi bisi kari no haibada masi thondribra national media sida center mayam na maji mayam public da khangalu no haibra ama yawrabra adugumba ama chingnaba ama lei haibase ngasi ayukti hamu hainare matam amadi DIPR da jacket PO na lakpasi I think you remember mapandagi lakpa journalist yang na ko mini pu maringa se lam chaki kar now hojikti national media se su Manipur se not as a part aduda ngarang se koina hai there is nothing called national media there is nothing called local media a media is a media ko tawuda bu India gi achau establishment me am channel me am di Manipur thoi ba singa sidi line ani ho yaude you look at the major print media ko printer yauri editorially koina yeng matam da kari no hai bada kari gumba lam se Bombay de ko ramen khalone had it been Gujarat for example or had it been Delhi it would have been a headline call now the common people in Manipur is also a citizen of this country so akoina hojik editorially yeng da basi Manipur da thoi iba irang mayam natraga drone dagi thadara iba sophisticated oiba weaponry mayam thadari base I think amuk mukhlama tang taw khidai ju khaleng khalone adu taragadi aina sum khanbada whole Manipur gi channel mayam sidagi intelligence ki mayam dagi kari hari habado adu hangju khangdre aduga what I expected as a citizen not as a journalist ko akuna citizen amona Manipur gi citizen am India gi amona ngrang khalamasi I thought there would have been a very very important cabinet meeting adu kari gi tawdribno haibagi question dunida you still have time you still can kari intelligence lehrang atani ko adu taragadi Manipur gi government na unlawful activity mayam se su leibna leigre whatever it is kari gumba mapangan amat yaudana sigi group se khoina unlawful activity ek ki matungina masi makoi se kanone haibagi laukthokpasu ngamdaba ko I think that is where the crux of the matter is aduna ras akhoi gi irang si sahi ani surakadore bathang surakadore nahalerga amuk there is a lull nahalerga lull amuk leba ko amuk torokpa ngai ba ko adagi marang si very unfortunately or fortunately I sing rang yum da halak pane uripok ta
flyover dagi hek thaudarak matam saisda kangsi yam kanna khinge aina kadarab jan oina khalleba ko gari se kanna thau matam se ai jum gari je inabada commotion se adi war type ki mong da lani mong angang mayam se ekta gari mathang som thaudan hagi baje ko and then ambulance su lere aina gari je khamaga whatsapp ta sat yengbada one injured adugi pawdi lae on the later version aina haijabada social media khangde chaliba mayam loin tarba ngaktaneba and the government had enough time. What are they doing? Housiksi immediately there should be a special session by the assembly. Right. Kagudavne and they should discuss. Haibadi DG na thokpa che mado. That is not a document. Document thokren kalone. Yes. Ai koi cabinet ama meeting ama tawbiro. Then assembly ama specially mangani gi ama torok kanda siguma torok taragadi. How should the state react haibado? Response to the tap na gyan tan tawdawne. Fire brigade la mai cha kan respond tawni na tham ngai la ya ponte ba mai cha ga khulak ta fire brigade thajang dawne ko. That means in such a similar situation ekoi je karam ba extraordinary situation sida state forces ma'am se react tawdawno to save the life and property of the common citizen. Aduga matang hainaba sidi ras it is a yam chawre ko issue sidi ko. Koi hek kangadabadi Manipur the government government amna proof to targadi. There is still time. The government should announce to the people a cabinet meeting ama phame. Number 1 sigi agenda sigi decision lo reha bido. If we do not see that tomorrow by tomorrow, then government ama leitre ha bise. Okay. Adum proof to ha bi wanda. Leitre ha bidi lei bidu de lei bai wane. Aduga governance leitre aduga bot center su public na hari bidu adune. Rang evening the where government governance ka hi leitre ni government leitre na. Okay, physically de lei but technically lei. Adu haidar ido. Adu targadi now call for a cabinet hing de sunum pham leina. Right. Baro da kari da palektra gadi anytime that tongri bne ko. Adu targadi hujik ngrang oji 24-hour lapse awre. That means the government does not take this issue very seriously. Even state governments who seriously look the heavy wanda. Aduna stop being a paper tiger. Right. Act. Okay, stop being a paper tiger. Hadi China saba kayo bi muta asing ba kayo bi hadi asing na tabuk to bi have ne duna hujik si lenga aga malai have tu physically lebi muta technically magi constitutionally legally lebum thoko mong de lebi. For example, kogi state ki cabinet mi pham biu assembly ki session special assembly ki session ko biu on the issue haibagi wafam dune to bahai riba mayam sing asi tawgada tawhum thokpasi tawdragasu kogi MLA magi maike diri sagum assembly constituency ki MLA RK mogi maike digi magi tweet tark matam da point manga haib tar union home minister amishada pisan ki bagi wafam ni point manga sida ahan ba point si ujadan bi adu majasu khangbira mani koi 60,000 central forces la IC peace camp ta yil tobung amdre makoi ne peace porpang amdre thammang amdre. So it's better to remove such forces who are mostly present as mute spectators. Adum yenga leiba ayam ba forcing si lokto kibna pare and it's better to remove them and allow the state forces to take charge and bring peace in the state. State force no tawjarsan no haibagi wafum se panbir yam phajaba point ni adubu haiba ponsi MLA amana union home minister misar thaba matam da mana ningthina consider to bergi am thona act to bigadra haibagi wang dudi adumag lei hatar how effective will it be? Kya I'm effective or get iriba mail zina have you. The second point is also very important. To bujam kana si dadi mari lay number lendo to one where sugi ground rules to gai waham doing arangi toribat thong mayam singa sina aduna abrogate to view have gi wapam sumba makalgi ground rule to have kangu to the abrogate to be have in a second point away. Third point the unending supply of arms and ammunitions including drones. Sumba mayam unending supplies lari pa masigi funding sin investigate to view and stop. Halt the funding, halt the unending supplies of arms and ammunitions, including sophisticated drones and other weapons. So the third point, Nikolai, like KHAIDEM must thimbius, who's about the Tatra to see the Sungle Leptana, no Maru, Sungle Leptana, drone, Sungle Leptana, no Mayam like KHAIDEM must the thimbu, have you Duni? Very valid point, third point, see, and fourth point, see that this is very interesting. Unified command, see. State government da hanjan bagi matam du yore masi hanjan da targadi state se the normal se purpose to bring peace and normalcy in the state se masi makitang otok wagani habagi wahum ji thami hatare. So present setup is not able to halt the violence aduna
hujik leiriba unified command se chief minister na the state kelengang na paidana leibagi mong da leiribasi masidadi peace se thambang amdre. Therefore it is the right time to restore halan ba hand over the unified command to the state government headed by chief minister. Have you home sima mari suba point thami aduga manga suba point da dialogue to we have stakeholder ma chen so side state hujik di dialogue se kana dialogue to have matam da koi dialogue sundok to ro hari bagangu to mai dialogue to duna center ke di moi tawnani state ke di to ro di hari but yes center go boy ramo go ro to you have you home sima di hari to hari me am center na kyam yam na lum na logo durbino han de to hari ke lak home ne to ngarangi incident asida including national media yes Hindu da Times of India the NDTV the Hindustan Times da khaga phonglak pati yaure but how seriously they are they covering the yesterday's event and how serious the central government is habagi wahang dumandi sound lady hai tare na usa than we thari ba mail sina kyam yam effective oi kada ke habagi wahang gusul leno na and they are all valid points. Will the center na respond karam taro kada ke tawra bra thengma labra habagi wahang sing dune kamai thambi Raj center ki response magi mogi di akhoi he haibdu center yauna torobra na haiba potuni na mogi response kamai tor koni toroi di khangre aduga Manipur gi miyam da sagi MLA imo na PC magi pointer si miyam na jam pa ma puna tane yes excel sagi dialogue ki potu ma tane atai je sagi lemi ba army miyam lok thok ro ga ba khoi gi state sin ba khot pa degi suje abrogate to ba khot pa leidana ko adegi mongon da supply unending supply to stop to haiba gumba adegi di unified command ko gi sino haiba gumba si miyam je yam valid over point ne adi miyam na jam pa ma point ne and now the problem is imo na hiraga MLA man hiraga home minister na low da badu si question laitreba longningai laitreba adi adu already si smaina yamna valid over point si puthoga khoi mobin habi badumaina ko imo bin habi badumaina cabinet kumba phamaga si gi ta piramadi yes home na tawdre khalajeba home na tawdraju yamna moida yam phajana justify tawdabagi pot lana puba pot adi matam kuina Manipur miyam na singnaraiba center gi attitude towards the Manipur crisis ida center gi attitude to akhoi understand tawraga ba yamna lobu yaba ma akhoi na ju lobu yaba adagidi madumaktana CSO jing na movement tawgersu yam maram cha pochu oibse masi mange okay in short mange ba aduna se amakha MLA magi maki degi sumaina pibasi respond tawdra habdi ai maki aina thajajabadi tawdong mande maramdi imo dukana no haba question ama leba ko adu bungarang event se kanam tagi mail nungem na tabi dai tare center na Manipur ngarang thoi basi khang mani hai tare and it's very different typical and difficult adu makal gi situation am khan hai tare hari bombing to air strike to ba hai basi di masid landa to godum ne hai tare adu center na madu kana to dabra sin adu ras cookies nu khang ngane ba akhoi na to dori je yamna si togum thok to poni si tawbu ya de ga ba khandna tawra isi moju si tawri je kaisu tawra ha ba khan maju le ba ya ba okay haidi han de gi laiba moiga center ga lainari ba mari adegi han de gi parameters ga moiga lainari ba mari moida kem tawroi moida kem tawroi tawde de namta tawbu de na he obudi nga sibok tawri da aine ya ba idom to yok pontre na adu loi free tharai ne ba ana aine ya da ma matang tawba da free thar ko mathak tu da handak gi jimu tawbu ji moidi tawbu yare ga khala tawrong ne ba adu masimak ti tawum thok ta po ne sidi loi khangi de na khoina so adu moi ju khang khang tawni akhoi he na muk tawki de na pakhali ga ji adna chagana yam ne he na smile tawga akhoi gi demand si phangna na ba he na kihan bagi potu satharak pragai du di adu woiroi ba adu gi potu du woiroi ba ko adu moiro matam jam leitabani na leiri ba pot sida hojiki admaina yamna sida PB diba yam valid oiba point sing si piba cabinet minister phammani khangde assembly emergency ma tawbiraga emergency assembly sitting nong ta phamju aidana adu su leidau di mande maram de congress jo handa ki last session du da numin nini mi da khana je utau jab da dum launa gi deba ado cabinet meeting ti phamma si PB na ko okay at least cabinet ki meeting decision ama lower ka center da yo hon ma bata instead of writing individually to individually ibugi mota lenga ki oiba
message sama center da yon bhai batari yam thuna action lokhan pin kun matam sule te duna yam ten tak na ujamani dilak cham ujamani maral ma khak de siri hai batare maral siri se ken ham tam da kangpok pi chosampur road an khangna ba road sida ambush torok padagi maite gi kulai pai ba sen torok padagi तो तो विगा ना हाइबा वीडियो का जो थोई हैब तारे तो नमी हुमनी मनों तो नोई खोई ले खोई एरिया दे हंदो खरों ना तरदी अखोई ना काउ काउ तानी का हैब का इंग्लिश तक हाई रही है तारे और अदु को मारा मोंतो कुकी इन भी मणिपुर न सुंगरांग से इरांग थोक पता है अमु को न जो बुझी का खोई कनो क्या तारे प्रेस कॉन्फ्रेंस में मिकु खराई मांग दा अंगसी से तो गिम मतम दो हाई रे मोग कुकी इन भी मणिपुर न थादोरी बच्ची सी साइन नोमे का पा हरक पता है मिंग तो चाम चाम थादोर बाहर तारे अरे हाई याम ना कैलकुलेटेड वो रे प्लान हो रे बस जो ताक्चरी है वो अपने अमु को न तो पोंदुक भी रहे तारे मरुएना मसिदा हाई सी ngasai season ba taurai bi attack mong si arigi bomb mortar season ai ga na se palle kukin pi manipur na aduna hai riba mayam sin number morga ngasai audio tape ama cm gi lik weri siga yam chanare manare ga na mo establish tauna bas man adon do ina hone he tare manam do center immediate action lo bi u ga na adon do ina plan taurai have tare sini hoje ke lai ba sida makha thangba mina mathak ta khang brai do makha ji pai li taram ne ba nang aina thabi banai haibedu ningsing ai kaino da mai tena du tawrak padi kin mi ma ai u re ba mi humni manung da du tawdri di ka video ma da tawri si ising ne iraq ne da makha da chakpi ka ro chakpi gi to ren do ga khona angang wali da ta bna seng bani makha thangi ba ju pai li taram se asina mathak thang ma da nang aina tokpi ram ne na amun du tok pa haibedu adu ka chap mane adu khona wow ina logadam na te wrong narrative ba ma chat pa che handakti खरीदी सेंदो अब्राइन खाली हिंदू की मया मम राम देवा हदू देवा मया मम हायरे अदगी आरएसएस दी उचिके जनरल दु नतबा राष्ट्रीय हाइना अमलेरी न मम दो हाइनो हाते मखलम के आरएसएस अदु हिंदू की नि अदुगुना अदगी सनातन संघ अदगी एकता मंच करिकल याम ले हरे हाइबा मयाम सिना मणिपुर द तौरिबसे कुकी लालोबा मपानी चांगप सिंगना तौबनी खोटपनी हाइबिसिदा कोई मतम चुपदा सौंदन करे सिगी लेबसिदा ओ मेनलैंड इंडिया ना कदी उदी उरबा हाइबा पोट अम दे लेरेबा अदुबो जेके हाइबा मो बिनो सा हाइबा खोटपा नेशनल पेपर दा गा अमता फोंगदबना गे अदुक यावना एयर स्ट्राइक तौबा फॉर द फर्स्ट टाइम ओइबसिबु यावदबो खोटबा रोंग नेरेटिव ओइना चटपा खोटपा मदु अखोइबु मी ओइना थादबा अखोइगी करेनि होई होंदों महु नतेने तुमिन कांगुमना उबदौना इंडिया की मेनलैंड की अदुगुम्बा नेशनल की पेपर सिंगना लौरिबा थौदा बोथ इलेक्ट्रॉनिक एंड प्रिंट मेदा yang arno ko sami ga do te te no pim sam ko pa na thabi gi di hatta no mitram ngani law ma ka khong ma ka wa to manipuri se ma ke do re ma sa ma sa na tra pura ma bo be yong no manipur hek pal di adum a chaw re kali ro khang de pi pura bjp ne lai gre se adum khangi adu ra ga su mai mong se adum na to re aduna hojik lai ba mong si da Saya ngubina hai betul. Itu jamna cumya ba. Kayak gini dah kabinet tu di, kau kamu kalau dalam ni na malu sasong lagi dalam ni na kabinet kamu. Aduh ke assembly tu saya number one jam kan hai tu nak apa ni apa. Orang itu CM na baru harim ni apa assembly kau hai itu na. Hakum gi juntra marida. Aduh mungkin kau tu dah tahu hai betul kau itu lagi dalam ni na assembly lain kabinet lain karibu tahu tu no. Hai mesti tu lagi apa. Sarkar saya kan mesti kalau minta tu na. Angon de kharbu nungai okay adu ma editor matam se ka leitar ni ga na hare pasida ko na hari bse aju chum me hen lo ya ba okay adu ma hare ka lo chula okay yam no jo jamani ai ko exam show de ten lak chom jo exam show bi habu ki ba ko gi august ki tang kun ga mapan ha ba tare sre da ko gi chief minister na pti de pi ba interview amada pondo ki bse ko tha taru ki manung da central state na pul laga ko gi khaite normal cps hanjana ba होनगनी हैबगी वाफम से फोंदोखिब ले हैतारे अदुना मसे केनो ममांग दसु 100 डेज के हेरमी अदु 6 मंथ्स दा होनरनी हैबगी वाफम अदुगा हिलेरस कमिटी की चेयरमैन दिगांगलु गांगमैबो कोगी कोई रिप्रेजेंटेटिव ओना हापना वारी सानना बा कुकी साइड की म्यूसिंगा अदु मोहना बा थपक पाखलक मैम से उरगा पीस सुंबा केनो में डायलॉग कुम केनो मैकेनिज्म अमा पीस के नॉर्मल से हम लागता रगदी मखोगी तारीफ डिमांड से फंगरो यूटी की डिमांड से फंगरो हैबगी वाखल ओंदो ओइदोरी ब्रा ngrangi attack हैबत नहांगी तांग कुंठा माथुई की रैली दगी होरगा ngrangi attack अदु खुजी होब जथरी attack सिंग असि मदुगो मरी लेने यंगबे हाइदी वी डोंट हाइदी इफ पीस रिटर्न्स और पीस की दमक थबक हरक तारगदी अखोइना पामीबो डिमांड फंगरो देयरफॉर सुंबा एनी अटेम्प्ट फॉर पीस शुड बी डिस्ट्रॉयड
right there hai bagi wakal on thugai na ba torpun su yeng bi abra kai thambi anya ras adugu su pulap khumuga ai amma haijage ko yes yes any government haibase political party mane adi Modi ji BJP leramdragadi Modi leiroi Rahul Gandhi ji su Congress leramdragadi leiroi anything that is happening is premised on the political party's belief ko madai da ngasi bhaubada Manipur da natraga Delhi da leading party oriba BJP haibasina aina ngarang khalambase Manipur gi su political party se hujik BJP ni leiribse ko hujik Manipur da leiriba Chief Minister and his cabinet political si party se leramdragadi moju leiroi and what is important is the political wing of a party sigi party se sigi statements in khoin taningi base right adi mangkhoi gi BJP gi youth oigera natraga khoi gi ABBP oigera natraga khoi gi youth sigi yuwa gi oigera ko now I have not heard anything I would ngasi BJP gi youth wing na air strike by so and so forth I would say moi statement ama thokda buneba and it should have an impact on the government political party hai bisiga marak marak ta sarkar privacy conflict lei hai bise sisu democracy gi chakot pa khongthang amaneba yes BJP ki president na thorak pada chief minister duga conflict lei kan hai bise conflict nate it is the essence of democracy ko madu thorak teba ko akoi ado bitar gadi hujik hujik paliba Manipur da leriba BJP gi youth wing aduga mahirol gi youth singa se asigi statement thorak ta base okay which means politically akoi conscious oidre aduga Manipur da leriba party sigi wing ase mahila oigera aduga yuba oigera natraga akoi gi satra gi oigera moigi wing mayam ase their struck silence is reflective of political consciousness laitre habase masima akoina khangdabani editorial ko madugi matungda amuk akoina deadline pi bai base deadline hai base the very first step of what we learned in deadline hai base di raz ngasigi hayeng newspaper nangbuda basi print oragana pung 10 da piu habigi deadline game laine nangbuda bu ko bunina raz ngasi paw lak pase su akoi yaraga di ngasi pung 3 ta paw dawni haibale ko aduga government amana by chance agoi gi PC tha taruk ta loigni kaina hairabo ko it is called a blanket statement oidaba wani haibasi hanjan akoi angang oring da journalist ro kuda ujam yamna hairabune ba thongama sabada chahim changni haidi yai technically ko masigi yumse ai tham da engineer na matam bi ni ko ai di sigi matam sida haiba magi curing pet ki matungina I give that this project will be completed in 6 months 2 years haibi ai ko aduga 6 months ki manungda Manipur gi sem na Manipur se problem solve to hairaga di ko the government is exposing its own lack of knowledge of political magi okay kano sigi expose to ne ko ai budi panghai da hajen gano haibo praja se apang manatte right ha koi aina sit tawni ada tawni kai do pangai hajen gano because that will rebound so ina taro kani ko ado iba tar gadi akoina hojik khangning basi hojik Manipur da government party ba BJP haiba political party sigi mahirol gi group sina netraga hojik agoi gi kanogi youth ki group sina kari khalli haibado okay public ta haigada ba because they are directly administering the government moigi political party ni na moigi uzik party da khanaga si tawse haibase government reflect tor kadoi ne ba there are two parallel moigi body ne ba ko adugi si uraktre Position is high grade. Okay. sma uraktre ko aduna ras in short Manipur da hujik tawri ba natraga thoi ba irang mayam se politically khona karma mong da understand tawe haibado masi su political party gi reflect tor kadoi ne haibina tweet ta ko anything natraga MLA amna tweet tawre tweet haidre hujik x cyber kadong hai x cyber na ko and these are just koi gi pangai haiba aduna in short okay political party gi oiba magi stand hai batare mako gi oiba wafam phongdoni habne du political party state ta leiba adigi ras amaga hagi ge boko koi hujik press thorei se hujik Modi ji na BJP ki Modi ji na member enroll tawro na circulate kan tawriba mogi adudi thoiba ko adigi chief minister ji ga ni yawi ko Modi ji chief minister ji gi matungina party ki di bi khom ji hairiba ko whereas you address the core issue aduni da okay core issue da di notification thok to ba circular thok to ba to bi tawrga le re habne duga
कोई मेंबरशिप ड्राइव के दमक तरी याम चावना थोई है बने दुना स्टेट की साइते सु हदी हुजिक लेरी बा क्राइसिस सिगा मरी लेना ओइबा प्रेस स्टेटमेंट ओइबी है सर्कल ओइबी है बम याम से थोकबा मथौ ताई है बनी स्टैंड अमा थम मथौ ताई है बनी बट प्राइमरीली हुजिक मयाम ना ngainari ba aduga mathau tari bisu karino haiba targadi prime minister o union home minister na manipur da ngarang thoki ba do ngasi phauba leptana chathari ba drone gi attack haiba tari hairi ba attack se yam seriously lobi raga madu condemn to ba loina madu gi damakta athu bada thabak paikhat pi ba haiba tar paikhat gi damakta wafam ghar phongdok pir budun yam mathau tari se koi si paikhat le si tawre koi ngarang do ure and masi act of terrorism ni and therefore we won't compromise. We won't tolerate. Aduna we have started doing this. Aduna thogbir o haibagi wahum madu tholok taragadi madudi henba haidi manipuri miyamna situation hojiki wena depend basi madudi hen pen bidi leiroi haibagi wahum doni on their own ngasi wena di the manipur files ki edition se matang solution jargi ngasi ki edition sibu mapung phan bugi damang to ja hong parawis damukan tha sa producer appreciate you joining lorana yangbir popun amna song si ki edition se karam tobi bage SKTV manipur gi tongan ba social media handle singda join tobiraga comment amadi feedback thabirak piyagane. Well, ladies and gentlemen, thank you so much for joining us from the other side of the screen. Until next time, this is Raj Ranthom signing off. Kurumjar.